Tembakan kuat. Ini sudah tembakan kuat. Dia nawar itu. Teralis. Katong ponakan tanya, "Main?" "Deng sapa?" "Bang Beben." "Ah, masa?" Lalu tanya, "Tinggal di mana?" "Tinggal di sini, kan?" Oh, di muka pos polisi. Asal dia bilang, asal dia pi jualan, dia padahal dia perempuan, cukup mati. Perempuan. Dia datang bermain. Di ini tuh, Bang, di HP-nya film itu semua. Makanya katong bilang, ya jangan. Kalau dia mau janjian bermain, kita ponakan kan satu perempuan itu, dia mau bermain dengan dia. Seng tau main. Hah? Seng tau main. Seng tau bermain? Oh, asli dia itu bermain, bermain. Langsung beta ponakan kan bikin suruh bermain juga. Dia kan di BPK itu perempuan itu ponakan dia bilang, "Saya tidak mau, kalau kau main yang bisa, nah, ini, apa namanya, orang kan banyak." Iya. Kalau hari Minggu kan jam 11 lah, orang bisa main. Di bawah tuh. Iya, sudah. Sama siapa si Victor mau main nih? Hah? Iya, datang. Itu datang lagi. Tapi kadang-kadang itu siasat lain. Woi, bapa dulu, eh. Iya, jarang main, betul, tiap hari main terus. Kerja lu bapak tuh berantem. Dia terima jatuh tuh, Bang. Oh, oh, di komplek. Bang. Gampang, gampang, orang pang, seng. Susah. Sebenarnya seng perlu kasi panas lai. Sebenarnya seng perlu kasi panas. Katong lawan sa kasi panas. Ya Allah. Iya, iya, iya. Katong lia pelatih. Katong kalo lia pelatih, katong hati panas. Setengah mati. Bisa. Pulang baru ujang. Lampu mati tu, tengah jalan-jalan, saya tu di rumah, baru kacil kalo seng pake AC, kalo dia, nah, weh. Panas, ya? Hah? Seng pake AC, panas, ya? Seng tahan. Lampu mati, dia seng pake AC, dia paling lagi. Pas ini, pas tidur dia kalo, aduh. AC dong, AC dong, ah. Pas pulang, lama lampu manyala. Kalo beta kan kalo pake itu, hah? Orang pake itu setelah. Oh, gitu? Olahraga. Saya bilang, nanti ente pung apa ini? Pung apa? Pori-pori tambah. Oh, gitu, Pak? Biasa kalo lipa kaki-kaki langsung lagi ini, kejang ka seng? Seng. Pori-pori tambah-tambah. Barang itu kan masih olahraga kan baru ini. Oh, gitu? Ini dokter bilang tuh, jadi. Oh, dokter bilang, ya? Salah, ya. Pake seng pake aturan. Pake di mana ada bisa pake, lo tetap pake, kan? Itu bagian ini. Sabar. Nah, kasih ke sekolah banyak-banyak. Iya, antua baru kan pindah. Kita dapat tugas sana tuh, tadi apa? Di yang, apa di mana? Kalau yang di sel, dia mana dia lagi? Dulu waktu main di Galunggung dulu, yang katong sering main di Galunggung tuh, masih di gudang itu, wah, itu kampung. Manajer PLN yang bikin kejuaraan, eh. Oh, apa nyambung? Oh, bikin di hari apa? Di sini. Oh, sini. Di sini, di hari sini. Oh, iya, pertandingan. Tenaga dolo, tama. Tenaga abis lai. Lawan ini nih, oi. Woi. Mana talalu anggap enteng orang tua-tua. Ini paling bakana muka, kana muka. Masuk, masuk, masuk. Terlalu slow, terlalu slow.